lagu nan iko dipapanjang 50.000. Tolong Rina, japuik dapek tu alam. Aku permintaan. Tolong Rina, japuik dapek tu alam. Kalau kurang kenal Rina jo dapek tu alam, tanyo-tanyokan ka urang nan tagak di bawah tu. Tolong japuik dek Rina, dapek tu alam. 50.000 lagu dipapanjang. Dari Pak Beto Alam. Kato bajawek, gayuang basambuik, supayo nan jaleh siang bak ari, nyato tarang bak bulan. Nan Mak Peto Alam ko kini ko nah, iko calon wali nagari di Palimbiang bana. Indak paralu Ina bana manjapuik ka muko, buliah nak tahu masyarakat nan basamo, Mak Peto Alam ko nan calon wali nagari Palimbiang, suruah sajo tagak ka muko, indak paralu Ina bana manjapuik tu. Itu pasan dari Mak Peto Alam, yo. Lanjut dah. Tunggu dulu. Kato bajawek gayuang basambuik, supayo nan jaleh siang bak ari, nyato tarang bak bulan. Kalau Angku Peto sajo, itulah jaleh ka tabek tu. Tapi kalau Angku Peto Alam, calon wali nagari Palimbiang. Apo itu jalehnyo? Ma nyo nan Mak Peto Alam, tolong tagak ka muko sabanta. Kalau nan Angku Peto lah jaleh tu ka tabek. Nan Mak Peto Alam, tolong tagak ka muko. Buliah nak tahu lo masyarakat Palimbiang ko. Permisi, Tentang. Permisi, Tentang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko tukang dendang lah maimbau dari tadi. Sabana awak lah manyuruak-nyuruak di situ. Ya. Tapi namun demikian, pada malam kini, kito pertama sekali mengucapkan selamat datang kepada grup dendang Kamina Musik dari Singgalang, ya, yang akan menghibur awak pada malam kini. Insya Allah, mudah-mudahan masyarakat kita yang hadir pada malam kini terhibur hendaknya. Kemudian daripada itu, saketek dari ambo, yo, sebagaimana yang disampaikan oleh grup dendang tadi, ambo diminta ka muko sabanta untuk menyampaikan sesuatu mungkin yang paralu untuk kito dunsanak-sanak basamo. Yang pertama sekali, kini dalam suasana kegiatan pilwana, pemilihan wali nagari untuk nagari kito Balimbiang. Alhamdulillah, ambo umumkan sadonyo ado limo urang calon. Ya, ado ambo, Peto Alam, ado baliau Datuak Bagindo Basa, ado Datuak Rajo Pahlawan, ado Datuak Galombang, ado baliau dari, ya, Pak Jorong. Ya, kebetulan nomor urutnyo lah dijalehkan di panitia pemilihan wali nagari. Alhamdulillah, dapek lo nomor urut 1. Kana-kana, ya, nomor urut 1. Ya, yang kaduo, ambo yo bermohon, terutama ka dunsanak-sanak ambo yang ado di Mandasari, jo Ujuang Padang, tolong bulekkan aia ka pabuluah, bulekkan kato ka mufakat. Saketek itu sajo pintak jo pinto. Insya Allah, kito basamo-samo mambangun nanti. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di kami pun baitu pulo, ndak bisa kami mambantu jo usaho, jo doa kami tolong. Mudah-mudahan sampai di Pak Wali ka subarang. Tunggu kapado panitia dulu. Kito lanjutkan setelah dulu, sajak Ison bakawan jo Baruak. Lah bacarai jo Baruaknyo, kok lelang-lelang pulo kito lai. Yo, salamaik datang jo Pak Jorong Paduik, nan lai tibo malam kini ko. Tando tidak barubah. Salamaik datang Pak Jorong Paduik, dan salamaik bagurau.